Semut api, semut api. Oh, semut api. Center ke bawah, cuy. Ay, digundulkan sudah. Ini mereka bikin apa sih? Nah. Kita tadi lihat dari situ ya. Nih guys, kami mau cari buah sawit untuk Umpan. pasang umpan ya. Oh, ada kebun coy. Kayaknya nggak ada buahnya nih. Aduh. Ada nggak buahnya loh? Coba lihat. Gelap sekali guys. Ini pohon sawitnya nggak ada buahnya. Kayaknya peremajaan bah ini. Orang tadi tuh. Kenapa orang tadi tuh? Ya tahu kan itu. Tapi aku nggak tahu namanya. Di lompat tuh kan. Kenapa nggak ada buahnya nih ya? Tes yang di kiri sana tuh ada bilang kiri sana tadi. Kayak masih baru semua bah. Atau itu? Santai. Apa tuh? Burung ayam-ayaman. Iya kan? Oh, kodok. Apa ini jadi konten sudah nih? Nggak ada. Ah, yang mana sudah nih? Ada senjata tadi tembak dia tuh. Yang sampai kan bilang senjatanya. Hai, di mana lagi sudah nih? Kayak di anu semuanya bahkan. Coba di sebelah bengkel gitu kan. Kalau di situ nggak ada. Boleh lah. Hati-hati semut api guys. Hei. Yang hitam tadi itu kah? Iya banyak tuh itu Ki. Jadi kalau kelewat lihat ke bawah dulu kau. Ini kan? Center ke bawah dulu nanti kalau kelewat itu. Pedes aja. Memang. Semut api. Sudah. Nggak ada sudah bang. Itulah. Bakalan dengar suaranya di video ini guys. Itulah dia. Yang bikin kami center. Apaan sih ini? Ya binatang lah. Jadi apa los? Aneh suaranya. Nggak pernah kau dengar. Hmm. Jauh di sana batu. Jauh. Bukan di sini. Nggak pernah aku dengar suara. Di sebelahnya sana gitu nah. Itu makin jauh kan? Jauh suaranya. Jalan saja tuh. Burung kah? Bisa jadi burung bah. Tapi nggak pernah aku dengar suara kayak gitu bang. Ya berarti kau belum pernah ketemu dia deh. Ini semuanya yang mana? Itu bang. Tebang-tebang semua itu timpa-timpa semua. Iya kayaknya depan yang kecil nih ya situ. Yang kemarin kita mancing itu di sini kan? Iya. Ya. Ah gila surut semua ya, gara-gara ditebang. Nggak ada buahnya bah. Jauh tuh suaranya. Nah, salah. Center ya data. Gitu. Lanjut guys. Kami mau cari lagi buah sawitnya.